Oyio oyio nigo omosike Fred Matiang'i, oyio boigo ore omokonyi bw'omorai bw'ekiama gia Jubilee, gokwana ase omoigo oyio bw'amatanga oenekigwe ase ewodi ya Rigoma, ensemo y'ebunge ya Kitutu Masaba ekaunti ya Nyamira, nigo arorekanire kogikeria eserekari ase ogotaikerania obokoreri bore obuya naboigo amagenderero aria aganeirie ase abanainchi ase aboririe abagusii koenekia buna ngocha bare amo bakwane neriogi erimo bosio bw'obochori obonene bw'omwaka bw'echirubere 2052. Kwana chiekina naki egasi buna bakoa kera egasi neyabo. Gose bono tari boigo? Ya, tari toche gosoa ebitutuma aa, inche agoteba na abanto omanyete ng'a bono atwarorire ng'a ase eng'encho gose ya national ki, ng'a oroche gento kiere mogosakora ense yaito eng'encho ekobera. Chipara echi chiokong'a are goteba echi morigererie advertisement. Sobo kumi na saba chipara. Kumi na saba sobo. Intwe buna ebisinsi ntobwate ntomanyeti goeta para? Gose intwe ne chinsogoro na emetwe togotarera igoro twaetera ase ense? Totageti para? Ebinto ebi ntogoiteberana amang'ana aya. Nabarai bare iga iga baase intwe Nyamira, batebi iga ase abanto baminto bare. Engaki bono yaikire tobatebanie oboene, gose bono tari boigo? Ngochaka tore iga Nyamira. Inche nchake omosangererekano bw'egera tore ofisi ya Jubilee tarehe ikomi na tisa omotienyi o kabere, toigorere ne ya Kisii, nkete Janet Kumera nabo ara nabwo officials ba Jubilee, nabo tora twensi toigore iga abwo. Tochake, bono more abaminto more aa, sibika egento keria gwateba na eki'oboene. Naki ndagokambererie kore ekeyago egento ntamanyeti? Gotiga tore eraini eyemo, na intwe tokoba buna abanto bare, gose bono tari boigo? Na intwe tokoba ase buna abanto bare. Inche nang'ainire, nachire, nachire Jubilee, naeirwe emeremo na amasikani. Uhuru ogambire ense eye. Omonto ogambire ense eye emiaka ikomi president, omorokirie amasikani, ong'irire mpaka ase abanto basobo. Murang'a, omosangererekano, ontebirie ng'a igaa Murang'a, na inche omichuki achete, akang'ata naye ogochia gokora egento ki? Naye ogochia kobwata obogambi. Agantebia tiga nkoire Murang'a, aria aria ase emichuki atorerete, na inche nchigwatorera oo. Agatebia abanto bamwabo, omwana oyo twakora emeremo nere, na omonto ogokora emeremo. Momobwatisi akonye inse. Naende omanye gotebia ng'a ngoboe ntame gochia getanda nyaro. Abanto baminto, togende bosio, Nyasae nare ororo, nere obwate obogima bwaito. Monto taiyo, buna pastor atosomere Ebibilia iga, ense eye teri ya monto onde, monto oyobwate etitle deed y'ekanisa eye omobuko oye, akona gotianera abanto mokore iga ng'a inche ndakore ng'a inche manyete. Kende inche okamanya egento okamanya gwakorire ense yaito yaani buna echiire emiaka etato yoka. Abana batari koragera abanto bare isiko, mwana koigurwa abarwaire batabwati endagera nyagetari. Bono abanto bande bare iga aria baire emeremo ba- bakobanga buna chibarara, bakona kwoga pepepe riori ori. Reta egasi, egasi ogokora nere ogotebia abanto ng'aki egasi eye, abanto barore egasi yao, amachibu ao. Kwagenda epaara kwarora chibasi chire yero, kwarora ai matiang'i narenge aa naagete chibasi yero. Nki otagete oche gokoinyorera? Eriogi nebitina bioka. Abanto gwatana nabanto. Abanto baminto nkorere egento eke, abarandi baminto na abagaka b'ekanisa. Tokurere abanto baito, abanto baito titobaisa gwancha gwatananwa. Amang'ana aya agokorwa aa konya kominyoka gocha gusii iga ebinto ebi, ebi nebinto bi'ogwatana nabanto baito. Na morie nonya ne chingaseti chi'ogochachakera gokwana amang'ana aya. Oyo matiang'i bakobwatia gochia sobo gusii bachie gwatana nabagusii bamwabo. Gete abanto abanto bande bare bakorigia chikorokwa ebisaku binde. Naki atamenyeti oo. Basi, so, onye onye niga eseite ase agocha, abagusii nkorete erinche buna mogontebi, buna abarai ba gusii bagontebi, na abarandi abo nabo bagontebi ekero tokomerana, twanachire ekina. Gete mwanachire ng'ende bosio?